Эпӗ Дмитрий Таймасов ятлӑ, Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Покровски шкулӗнче ҫиччӗмӗш класра вӗренетӗп. Михаил Федоровӑн Арҫури сыпӑкне каласа паратӑп. Мӗнрен пулнӑ арҫури, ял хыҫӗнче ҫырмари? Асаттесем астӑваҫҫӗ, арҫынтанах пулнӑ тет, Энтри ятлӑ ҫынтан тет, Якур пичче ҫулпала. Пушкӑрт ӑшӑ кӳрнӗ те, те ҫуркунне, те ҫӑва ятлаттарса чуптарнӑ. Каҫ путипе сиккипе, ыраш пуси хирӗпе, ҫавра ҫил пек пынӑ чух пӗр устарик вӑрманта чӗлӗм чӗрпе тапратнӑ, куҫ витӗрех мар пирки пыран ута курмасӑр йытӑ вилӗмпе вилнӗ тет, леш ухмаххи пулнӑ тет. Мӗн шыраса каҫпала ҫав таранччен ҫӳрес-ши? Йытӑ урипе утиччен лаша кӳлсе ларас та ним хуйхи те пулас мар. Ҫитмен пурнӑҫ пирки-ҫке ҫын куҫӗнчен пӑхатпӑр, ҫимӗҫ ҫӑкӑр ҫитмесен потавка йӑтса каятпӑр, хырӑҫ-мӑрӑҫ памашкӑн хушпу-саклат хыватпӑр, анатара паратпӑр. Ыраш калчи сутатпӑр, кайран юра эретпӗр, хутаҫ ҫакса каятпӑр, ыйткаласа ҫӳретпӗр.